Tala Fou o Tala Fou mai Ausetalia. Momoate se lipoti mai atunu umamao wa pomunei e Amerika ma Britania po le UK no fuanga whaonga le bainga le Houthi rebels i Yemen le lango le malo Iran. O whaamaria mai e lipoti le Associated Press ma o nisio nei no fuanga au fiai logistical hubs o vaenga lo tewinai mea tau puipuinga le ea ma no fuanga lo tewinai a upenga o le ulua inga yo inga lea na militeri a Amerika e tali atuai le au te lea Houthis o na o lata waspa inga ma drones o whaia pea i waa wha apisi nisi po commercial ships taru mai lama le amatanga o le taua i Israelu. O whaia lea waspa inga i le mai o na lapta ia le whare pae manisi o na paanga le au te lea ia tau fia lata waspa inga. O le vaenga lea Houthi rebels o le isi tu o le taua o lo wha awau pe Yemen ma sao lata waspa ia pa o loa wha apisi nisi o lo o iatu i le Red Sea. E le mai loa la lata utaliane i waspa inga a American Britania ua amatanei a lo ta ua i di poti o lo iai fo i mariso soania Ausetalia i a waspa inga. E se dia mana tolu tane o ula, lobsters, ua maua e leo i Hong Kong, e masalomia e nana atu mai Ausetalia nei. Whai mai pe ama le lua se lau fast food wafe se tupe ma wai le uta tele lea, e au fei containers o ula mai talitonuina sa fuafua mo saina. O whamatala e le leo sinia mai Hong Kong, Jason Lau Yuklung, na maua e leo le fuafuanga le nei o se tau pulpulenga, e ave whaanana atu ula i e le atunu, ina ua vaiania i se toa wha o la upusa mai alato wila, a nga indi vaa i Lantau Island, i le whiawhile sorulu, a no lato vaia e le ki ina mori o le vaa. Ina ua tau mawhai atu ofisa o le tiu te ta ofi vaa ia, pa mai na tia ia i le awari ia le uta, ai filosofi i speedboats, ma so sola ese, ma anga i atu i o ngā sami o saina. Ma wailu e le ofisa o le tiu te le uta tele lea, ai le iei seisi ua po e nai i lea mata upu. E tō tasi se abe taawale o se ari i ua maniu ma le isi o manua tinga ina ina ua whetu aia la taawale le tu i se sifo sini i le te ele i tite le ono i le tae ona le nā. Wala awane leo ma le sosoani whaamawave i le mena tupo i le whaamawave i Mamre Road i Kemps Creek na whetu a se piki apu ma le hatchback a ina o abe taawale na whaimaranga atu i taawale umai e lua ma o le isi o tinga ina le whanamai i Liverpool. Tāpunia vaenga le ala tele au whanga soro su e ngā leo ma sa mai to wina le poloka i o whio inga o le tai au whaatino su e ngā e le o whailo ina le ripoti le mafuanga o le whalewe lave. E fōringa wa whaata mai e le rita alo o Terrell May le kalapu e fia ngā iai ina o ia whailo na naunau ta inga e fia ta alo whaatasi mai si o na uso e to orua i le NRL. O le whaiunga le tausanga nei mai aire kon karate Terrell le Roosters a olo na uso le titi o Taylor lea e Penrith ma reisi o na uso e Matuato Tyrone o lo ta alo le Super League a o le awa noa ne fo i le temi le saini mo kalapu. O ta waila e Terrell le whaataranoanga le podcast Bloke on the Bar o lo na lumana i la e se kalapu e mawhaiona saini umai la tolu. Whaelo e Terrell le na whaataranoanga a whaia le tau nuu le tūranga lea o le ta alo umau la tolu kalapu e tasi na ave leo lana whaamua e tūmau pe le Roosters mo lona o langa atua ta alo ia pe toi fo i le Panthers. Terrell sa ta alo mo Samoa i le tausanga le tenei o Taylor sa misia le ta misanga le tausanga te roiono manuanga ai whaamua e toi fo i ane le tausanga nei i lana kalapu Penrith ma Tyrone o lo saini nei le kalapu Hull KR i ene langi. Ma le tana mulimuli, e le i maua le wha i longa mua e 5 miliona o le ta longa le Powerball i le pōna pōi Ausetalia, whailoa le ao o tunei lai le 1 miliona i le vai o safou. Whailoa e sui o le taalonga i le taumata le atumutumu fo ino fuanga e whata waipepa a o le i whaia le sei i le stofi o le vai o safou ma o le whato a whaavalu leo na o le mawalunga o le whailonga mua le loto i le 1 miliona. E lua se ita i 1 miliona o le Powerball na whaia le lua whelua tolu na milione ai se tama mai sini na o ia na malo i le 1 wafe ia junior le tausanga taluai ia Malaysia se ina vai lua ai se tina mai melepone ma se syndicate mai sini. Tala ia le Radio Samoa mo le nei fo yas fareile manuia tele le whaingola vai yaso soifua.